Indonesia tak pernah menang walau satu pingat emas pun dalam Sukan Olimpik. Sebaliknya Indonesia dah 10 kali. Thailand dah 11 kali. Singapura dapat sekali. Filipina 3 kali. Vietnam pun sekali. Apa cerita ni? Adakah kita nak terus bersorak gembira dengan pingat perak dan gangsa tu? Cuba kaji. Tengok negara-negara jiran kita. Setiap tamasya Olimpik mesti mereka akan tambah paling tidak satu pingat emas. Yang penting ada emas. Lepas tu cuba tengok jenis sukan yang negara jiran kita dapat. Adakah hanya sukan badminton atau sukan tipikal yang kita kuasai? Tak. Tengok Indonesia. Tiba-tiba je menang pingat emas memanjat. Ada sesiapa pernah terfikir tak pasal sukan tu? Tak kan? Yang kita pula sepanjang masa target badminton, badminton, badminton. Lepas tu terjun, lepas tu basikal. Sukan lain? Tak nak perkasakan ke? Tak nak labur lagi? Banyak dalam sukan yang pelik-pelik ke? Tak cukup dana ke? Tak pernah jumpa jurulatih yang bagus? Pemain yang dilatih pun memang tak boleh nak berubah ke? Apa yang pasti, kita tak perlulah nak gembira sangat dengan pingat gangsa dan perak tu. Wow. Sabar ya, sabar Paci, sabar Maci, sabar wahai rakyat Malaysia. Bersabar, slow, santai, relax. Tarik napas dalam-dalam. Hembuskan secara perlahan ya. Nah guys, gara-gara Indonesia mempersembahkan 2 medali emas yang merupakan prestasi yang cukup bagus menurut saya, rupanya hal ini membuat netizen ataupun rakyat Malaysia menjadi kesal dan geram. Mereka kesal dan geram bukan terhadap Indonesia, tetapi terhadap mereka sendiri guys ya, karena para atletnya atau tim dari negara mereka gagal untuk mendapatkan medali emas. Bahkan seperti yang teman-teman dengarkan tadi, orang Malaysia ini juga geram karena Indonesia berhasil mempersembahkan medali emas. Itu bukan hanya dari badminton ya. Biasanya kan badminton. Nah, Malaysia jadi mereka berubah nih pikirannya ya. Mereka berubah bahwa kalau Indonesia saja bisa mendapatkan atau mempersembahkan emas selain daripada badminton, nah Malaysia juga jangan hanya terpaku dengan badminton, harus bisa juga dong ya dengan cabang olahraga-olahraga yang lain. Jadi standarisasi ukuran dari orang-orang Malaysia ini adalah ya jiran tetangga mereka atau negara kita yang mereka anggap bahwa kita adalah serumpun dengan Malaysia ya. Inilah komentar-komentar dari fans Malaysia melihat Indonesia yang meraih 2 medali emas di ajang Olimpiade Paris 2024. Sudah 2 kali Indonesia menang pingat kat Olimpik Paris, Malaysia sampai bersarapon susah. Setiap edisi Olimpik negara ASEAN lain berapa target emas hendak dibawa pulang, sedangkan Malaysia target 1 emas pun tak dapat. Kalau ada pertandingan congkak, mungkin kita ada peluang dapat emas. Indonesia setiap Olimpik pasti dapat emas. Indonesia hantar 29 atlet saja tapi boleh dapat emas, tahniah. Pingat emas pertama dalam sejarah Indonesia selain dari badminton. Dulu Indonesia senang-senang menang emas badminton Olimpik. Sekarang badminton pun sudah susah. Banyak negara sudah masuk. Dia pergi panjat dinding untuk emas. Mudah-mudahan Malaysia juga dapat pingat emas. Sungguh mengharumkan nama Indonesia. Sepak takraw tak adakah? Boleh sudah Malaysia fokus acara ini. Peringkat akar umbi pun ramai yang berbakat. Fedek ini asal Malaysia yang duduk di Melaka. Malaysia nanti Azizul bawa emas, tunggulah. Indonesia pun sudah ada emas, Malaysia bila lagi? Dari segi kedudukan klasemen medali tak boleh pintas Malaysia lagi. Olimpik kali ini dia susun pingat paling banyak. Orang Malaysia kan kuat dan handal panjat pokok kelapa. Patut ikut sukan nih. Ada peluang dapat pingat emas dan hadiah 1 juta ringgit. Harap sehari 2 lagi ada tajuk Azizul Hasni sumbang pingat emas pertama untuk Malaysia. Insya Allah. Tahniah negara Indonesia memang powerful, player dia mantap.
Sementara itu Malaysia sedang menanti emas pertama. Sukan apa-apa entahlah Olimpik ni adoi. Dah tak rupa sukan pun boleh jadi sukan. Tania, Malaysia perlu pelajari dari Indonesia mentaliti sukan untuk negara. Tania jiran harus dibanggakan. Adakah Malaysia ni ada badi sumbangan ke tak dapat emas? Malaysia masih berpeluang pingat emas. Dia masuk semifinal kan? Gitu saja Indonesia boleh emas Olimpik. Pertama dalam sejarah Olimpik Indonesia kah atau baru edisi kali ini? Tania, Indonesia sukan baru yang dapat emas, manakala Malaysia masih berangan emas pada sukan tradisi di bulu tangkis. Peliklah, asal Malaysia tak ada atlet sukan-sukan macam ni. Sementara itu kita kadang-kadang cemburu tengok negara lain menang emas. Tahu kalau ada game ini dulu-dulu, aku sudah wakil Malaysia dah. Sebab kat Indonesia tak ada Norsia bolehlah dapat emas Olimpik. Saya yakin 100% kali ini Malaysia pun pasti dapat medali emas. Malaysia bakal menang acara pegawai yang paling ramai ke Paris. Dari bola sepak ke acara sukan, orang yang bertanggung jawab pegang sukan Malaysia, cuba rendahkan ego, tak salah tiru dari yang sudah terbukti berjaya macam Indonesia. Malaysia patut fokus sukan macam ni. Semoga Malaysia juga bisa menyusul pingat emasnya Indonesia ya. Malaysia terus berharap negara serantau sudah merasa emas. Kita lembung sajalah secara kecil-kecilan dekat sungai. Bolehlah Malaysia tumpang cuti peristiwa. Terbaik Malaysia tak pernah lagi menang emas apa-apa pun di sukan Olimpik. Halo, iya Malaysia, kenapa? Janganlah sedih kau, dek, perkara 3 perunggu. Udah nggak apa-apa, udah kita backup kok. Udah tenang, jangan nangis. Aduh, inilah kan yang buat kita jadi tenang, udah nggak apa-apa. 3 perunggu udah keren tuh Malaysia, udah jago kau, udah hebat, mantap. Oke. Ya, jangan nangis kau ya. Yuk. Halo Thailand, kenapa kau? Keren lah kau tuh, satu emas kau udah hebat tuh, udah. Oh, kok 3 perak gitu ya. Tapi kami 2 emas pula. Ya udahlah tuh ya. Udah kira manis lah kau itu, banyak medali kau, tapi kami 2 pula emas kami, maaf men, 2 emas. Iya 2 emas kami, sorry ya. Oh. Halo Filipina, siapa itu? Kenapa ada masalah? Iya betul, peringkat kau lebih tinggi, terus kenapa? Sabar kau dulu di situ, duduk. Masih belum ada peringkat terakhir kita nih, sabar. Duduk kau di situ. Besok kami dapat emas ketiga, diam kau di situ. Kau macam betul kali. Inilah penyumbang pingat emas pertama negara dalam sukan badminton Paralimpik. Namanya Chia Lik Ho. Ingat nama ni sampai mati. Lee Chong Wei sendiri pun tak mampu dapatkan pingat emas untuk kita walaupun dah berkali-kali masuk dalam Olimpik tau. Cuba korang korek sikit. Berapa dana yang kita keluarkan untuk badminton Paralimpik negara dan badminton Olimpik negara? Mesti jauh beza kan? Tapi hasilnya macam mana? Untuk pengetahuan korang, dia menang waktu Sukan Paralimpik Tokyo tahun 2020 dulu. Menariknya, sukan badminton ni baru je dimasukkan buat kali pertama dalam Sukan Paralimpik dan terus disapu oleh Chia dalam acara perseorangan lelaki. Power tak? Weh, memandangkan Sukan Paralimpik ni masih tak berapa famous dan tak dikuasai banyak negara, apa kata kita pulun, kita perkasakan Sukan Paralimpik ni sampai kita menjadi dominan. Sebab nanti bila dah famous, susah jadinya sebab semua negara pun nak kuasai. Jadi sementara ni, jom kita takluki lebih banyak sukan dalam Paralimpik. Oh ya, boleh tak korang upkan balik video saat kemenangan Chia dulu? Kita bagi semangat pada atlet Paralimpik kita pula. Sebab tak lama lagi, Sukan Paralimpik pun bakal muncul. Aku harap agar lebih banyak pingat emas disumbangkan oleh atlet para kita. Yang penting, vibe menyokong atlet-atlet para ni sama macam vibe kita sokong atlet Olimpik kita. Boleh tak? Repost video ni. Guys, ya, harapan saya secara pribadi bahwa suatu hari nanti
di edisi-edisi Olimpiade yang berikutnya ada salah satu atlet, atau bila perlu ada beberapa atlet-atlet dari Malaysia yang bisa atau mampu mempersembahkan medali emas ya. Karena saya cukup merasa prihatin juga guys ya, sepanjang sejarah Olimpiade Malaysia ini belum pernah sekalipun merasakan mendapatkan medali emas ya. Ya kita doakan ya, mudah-mudahan di kesempatan berikutnya Malaysia dapat mempersembahkan emas ya, para atletnya bisa membawa nama Malaysia ini dan membanggakan negara Malaysia. Biar abang-abang Bang Takib ya dan abang-abang yang lain itu kalau membuat VT nggak ngomel-ngomel mulu guys ya, nggak marah-marah mulu. Jadi setiap Olimpiade itu mereka harus happy, jangan marah-marah terus seperti ini karena nggak bagus buat kesehatan jantung mereka. Oke guys, itu saja yang dapat saya reaksi. Nantikan video-video selanjutnya masih hal seputaran Olimpiade Paris guys ya, yang akan saya tampilkan Fedrik Leonardo dan juga Rizky Juniansa. Kita akan dengarkan komentar dari netizen setelah video yang berikut ini.